de 9000, dapre leskim ki ena dan le bidze? E akoz eski enn nouvo batiman ki kapav vwar lezour, dapre seki Madam Lattoune? Wi, bien sir, bizin konsidere, parski, kouma mo dir mwa osi dan mo diskour, donk se enn institi ki tre inportan pou le pei, parski se enn plas kot bann zelev gagn lokazion exprim zot mem e dan enn tel fason ki zot devlop zot bann talan. Donk, zot inove, zot montre zot kreativite. E nou pe trouv de pli an pli mintnan, e boukou bann zenn pe interes zot dan sa bann filier la. Donk, bien sir, mo pou pran an konsiderasion e lareket ki finn fer. E apre, nou va gete. Donk, nou anons linformasion biento de 10 000 etidian dapre leskim dan le bidze, e se biento la, se pou kan? Biento, mo panse, bon, la bidze fek fini, e mo panse tou bann minister, tou bann departman pe travay lor zot bann regleman e tou, parey kouma kot mwa, Minister de Komers, nou pe finaliz, mo bizin dir, preske tou bann regleman konsernan bann mezir ki finn anonse dan le bidze, me mo panse pou sa bann mezir la osi, le departman e minister konserne pe bizin travay lor la, parski nou pa pou anonse zordi pou nou fer apre boukou de tan. Donk, pou mwa, li bizin pa lwin ki tou sa bann rekritman la pou koumans fer. E ki bann lezot mezir ki pou inplimante biento? Be, ena boukou de mezir ki pou inplimante. E mo bizin dir, bon, get par exanp, o nivo de pri gaz, right? Donk, sa ti inplimante le mem zour ki nou prezant bidze, setadir a minwi. E koumsa, ena bann lezot prodwi, par exanp, lesans ek diesel kan inn bese, donk, li inplimante toutswit apartir minwi le mem zour. E la, nou pe travay lor enn mezir ki vremem bien, bien interesan. Se le blood strips, hein, blood glucose strips, mo krwar apel sa. Donk, se samem bann baget, bann band ki bann, mo pa pou dir selman bann diabetik, mem pa bann diabetik, mem bann dimoun ki pre-diabetik oubien bann dimoun ki pe anvi monitor zot to disik dan zot disan, zot servi li. E sa, mo bizin dir zot ki inn arive apartir ki nou gagn reprezantasion o nivo de minister, de bann itilizater ki inn dir nou ki zot pey li ser. Mo bizin dir ki li pa ti enn prodwi ki kontrole, parski li pa konsidere kom enn prodwi farmasetik. E lerla, toutswit, mo finn fer enn lekip de bann ofisie de Consumer Affairs Unit, minister kot mwa, pou al fer enn konsta. E efektivman, mo'nn soke kan mo'nn gagn sa rapor la, parski rapor la montre ki bann inportater, zot pe fer enn profi varyan ant 35% a plis ki 100%. Si mo pa tronpe, 110, 115%. Donk, otomatikman, e tousala, li fer pri la vinn pli ser. E mo'nn travay lor la avek bann ofisie minister kot mwa, mo'nn koz avek le Premie Minis, e li finn dakor avek mwa ki nou met li dan enn parmi bann item ki kontrole, e dan le bidze finn anons li. E la nou pe finaliz bann regleman. Mo krwar regleman deza finalize, nou pe fer bann kominike pou fer lapopilasion kone, pou fer bann inportater kone, pou fer tou bann lezot stakeholders osi kone, kouma ladwann e tou. Donk, apartir mintnan, tou sa bann inportater la, zot bizin anvoy zot bann dokiman minister, zot faktir e bann lezot dokiman, e sa item la, li pou vinn enn item, donk so pri pou kontrole. Alor, li pou vinn parey kouma bann prodwi farmasetik, kot nou pou ena 35% de markup. Donk, 11% pou bann inportater e 24% pou bann resellers. E avek sa, mo kapav dir zot ki, depandan biensir lor mark ki bann dimoun servi, zot pou kapav fer enn lekonomi lor enn bwat de 50 strips, dizon, zot kapav fer enn lekonomi ki varye ant 45 roupi a 175 roupi. Donk, zot kapav realize 175 roupi e li fer enn linpak dan pos enn fami. Donk la, pou mwa, se enn mezir tre, tre, tre interesan e mo sir ki lapopilasion pou benefisie de sa mezir la. Eski minimum ki pou inpoze ou? Non, bon, ena diferan mark. Donk, diferan mark ki sorti diferan pei. Alor, sa ki nou pou fer, nou pa fixe le pri standard, me nou fixe le pri dapre sa pri ki bann la finn aste depi zot fabrikan. E sa pou rant an viger apartir de? Donk, nou pe finaliz le kominike ki pou pase, mo panse, zordi ou demin. Okontrer, mo demann bann media la, donn nou enn koudme pou ki nou kapav pas le kominike dan tou bann radio, televizion e lapres e tou, pou ki lapopilasion pran konsians de sa. E la, nou pou dir bann inportater, le stok ki zot deza ena, ok, zot terminn li, me apartir prosenn consignment pou tou sa bann inportater la, dokiman bizin vinn minister, nou pou fixe le pri. E dan premie tan, mo pe mem panse ki lor website di minister, nou pou met bann nouvo pri. Donk, la, enn dimoun kapav chek li, apre li al aste so prodwi, e si zame li trouve ki dimoun la pe vann li ankor mem pri oubien pli ser mem, donk, li ena pou raport sa o nivo di minister, kot mwa, Consumer Affairs Unit, e nou pou pran aksion toutswit. E si pou ena bann marker lor sa bann bwat la, parski fasilman farmasien la, oubien dimoun la pou dir mwa, be, sa ansien stok sa. Non, li pa pou fasil, parski tou bann stok ki vini, tou bann kargezon ki vini, zot ena nimero lor zot inportasion, bann form dinportasion. E nimero la, zame li parey, toultan li sanze. Donk nou, nou pou al dapre sa bann Nimero la pou disponib lor sit web la? Wi, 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 bien sir, nou pou met tou. Pou tel consignment, tel nimero de, dizon, linportasion pou sa konpagni la, li pou tel pri. E nou fer li pou tou bann lezot konpagni osi. Taler, ti pe koz bann mezir, ena enn mezir ki le Premie Minis anonse, se anti-dumping. Alor, eski sa pas par proze de lwa oubien sa pou pas direkteman dan le Finance Bill? Bon, mo pa ankor gagn letan gete ki bann mezir ki pou ena dan le Finance Bill. Nou pe touzour travay lor la. Me pou mwa, se enn zafer extrememan interesan. Okontrer, o nivo di minister, kot mwa, mo bizin dir ki nou deza fini fer enn bon parti dan sa zafer dumping la. Parski zot pou rapel, a enn serten moman, ti ena plizier lafwar ti pe fer Moris. Sorti diferan plas, zot vini, e zot ti pe pran bann prodwi, vreman, bann prodwi ki ti pe al dump dan bann lezot plas. Zot vini, zot vann li bon marse isi. Bien sir, dimoun letan trouv so atire, hein, par so kouler ou so design, aste li. Me malerezman, letan koumans servi li, apre enn serten tan, trouve ki, kouma dir, li pa bon, oubien mem zour kan pe ouver, trouve li pa bon. Me sa enn fwa la, letan bizin al rod sa dimoun avek lekel zot inn aste li la, dimoun la inn disparet li, parski linn fini pran avion, linn ale. Donk, azordi zour, nou fini reglemant sa sekter la osi. E tou bann lafwar ki fer azordi, se bann lafwar profesionel. Donk, li pou al inpe dan mem direksion. E mo panse pou enn Lil Moris prop, pou enn Lil Moris meyer, li enn tre bon mezir ki finn anonse. Ou diskour finn anonse si le fashion and design, li pou vinn enn pilie de lekonomi petet apre. Kouma sa Pa petet apre. Le fashion and design bizin koumans stand as a new pillar of our economy. Parski, taler la, mo'nn mansionn kelke non. Sa se kelke sa, bann zenn ki finn fini zot kour isi, e zot finn ena, mo bizin dir, linisiativ pou zot fonse. Mo sir zot bizin pran plizier ransegnman. Le gouvernman pe donn boukou de fasilite azordi, an term bann loan, bann PME, petite et moyenne entreprise, mem dan bidze, ena plizier ankor bann mezir ki finn anonse, e labank mem, DBM e tou. Donk, mo sir zot bizin profit de tou sa bann fasilite la, e zot mont zot bwat azordi. Me pourkwa pa ankor lezot? Me nou trouve dan limem ki li ena, sa sekter la, li ena kapasite vinn enn pilie de lekonomi. Parski linn deza fini koumanse. Donk, pou mwa, mo pena okenn dout, mwa, nou pou bizin kapav fer li. Dernie kestion, dan ou sirkonskripsion, trouve ki dimans ou pe sorti, pe al get inpe bann travay, satisfe leta de travo ki ena dan Grand Gaube, ki ena inpe dan Cap Malheureux, tousala? Wi, mo satisfe, me mo bizin dir ki mo pa totalman satisfe osi. Hein, parski kanmem, ena kelkepar enn lanter administratif de sertin bann departman. Me sa ki bon, se ki travay la pe fer. Donk la, okontrer, dan mo sirkonskripsion, nou pou ena enn bizou tre biento, kot Premie Minis pou vinn fer poz de la premie pier pou enn nouvo bazar a Goodlands. Li pa pou zis enn bazar, pou ena so traffic center tou. Ti vote dan bidze dernie fwa, enn proze de preske 300 milion roupi, ki pou sanz kanmem, e mo bizin dir, sa faset di nor la. Parski li pou trouv alafin de Goodlands, pou ena le vilaz de Poudre d'Or ki akote, Cottage, Petit Raffray, Grand Gaube. Donk, li pou tre, tre modern. Donk, mo satisfe. Petet enn dernie kestion, Misie le Minis. Donk, dan 3 mwa, eski zot pou revwar le pri di betay? Si wi, apartir de kan? Bon, normalman, kan Eid ul-Adha aprose, mo krwar le minis Seeruttun inn reponn bann kestion dan parlman konsernan le nonb, hein, linn rasire ki pa pou ena okenn mank. Mintnan, mo minister li konserne avek fixation de pri. E pou nou fer sa letid la, pou nou fixe le pri, nou bizin gagn bann dokiman. Par exanp, lafaktir e tou. E apartir de la, bann analis o nivo di minister, zot analiz tou sa bann sif la. Answit, momem, mo ena konsiltasion avek bann inportater, diskit lor pri. E apre sa, biensir, nou kalkil enn pri. E apre, mo al Konsey de Minis, e Konsey de Minis sa valid li. E laplipar ditan, li finn koumsa. E mo bizin dir ki depi nou vini, sak ane nou finn fixe le pri e nou finn met li enn kou ki tre abordab. Okontrer, 2015, nou ti bes li, mo krwar, ti sorti enn pri fixe de 135 roupi ki lansien gouvernman ti mete, nou ti fer li vinn apepre, si mo pa tronpe, 125, 126 roupi, mo pa rapel le sif exak, me nou ti bes li. E sak ane nou finn fer le maximum pou bese. Me enn fwa ki nou gagn tou sa bann dokiman la, nou pou travay lor la. Me nou pou fixe le pri. Me mo espere, mwa, mintnan, ki tou bann kondision aproprie pou nou kapav amenn enn bes.